Hello everybody, I hope you are fine today and I also hope you enjoyed the last quiz that I provided. If you have any question, you can ask when we meet next time about the quiz or module 7. And today we are going to start module 8, things you can't live without. Things, not the people. Okay, things you can't live without, not the people or the person you can live without. In this module, we are going to study 4 points. The first one is defining relative clause, and the second one is quantifiers. The third one is reading. Reading is about machine behaving badly. We are going to talk about the negative points of the machine. And the last point is vocabulary related to machine and other objects. So first, let's go to defining relative clause. Defining relative clause. You are going to know what defining relative clause is. Everybody may read the bone by defining relative clause. Việc quan cho môiនឹង clear សម្រាប់បញ្ជាក់ឬក៏បន្ថែមន័យទៅលើអ្វីមួយទៅលើ thing អ្វីមួយណាទៅលើមនុស្សអាចទៅលើ thing ឬក៏ទៅលើ time ឬក៏ place អូខេហើយឈ្មោះរបស់វេយ្យាករណ៍យើងនេះគឺ defining relative clause define ហ្នឹងប្រែថាកំណត់វាដូចជាពាក្យ specifying កំណត់បញ្ជាក់ទៅលើ relative នេះគឺប្រែថាពាក្យពាន់ clause ហ្នឹងគឺ clear ណា clear យើងធ្លាប់រៀន clear ច្បង clear រណបអីហ្នឹង clause. Okay, so let's go everybody. Defining relative clauses give us information about things, people, possessions, places, and times using a relative pronoun. Again, defining relative clauses give us information about things, people, possessions, places, and times using a relative pronoun. ឥឡូវលោកគ្រូបកប្រែឲ្យណា defining relative clause យើងគួរតែចាំវាជាភាសាអង់គ្លេសណា defining relative clause គឺជា clear ដែល give us information ផ្ដល់ឲ្យយើងនៅព័ត៌មានអំពី things អំពីវត្ថុអំពីមនុស្សអំពីកម្មសិទ្ធិអំពីទីកន្លែងហើយនឹងពេលវេលាដោយប្រើប្រាស់ a relative pronoun relative pronoun មានថាម៉េចសព្វនាមឆ្នប់ហៅថាសព្វនាមឆ្នប់ឬក៏សព្វនាមតភ្ជាប់ណាមាន which មាន where មានអីគេទៀតមាន who មាន whose អាហ្នឹងគេហៅថា relative pronoun ឥឡូវយើងចាំមើលណាថាតើវាផ្ដល់ព័ត៌មានអំពីវត្ថុសត្វមនុស្ស possession places times យ៉ាងម៉េចណា The first case we are going to study things we used that and which or nothing okay ចំពោះ thing យើងប្រើ relative pronoun that which ឬក៏មិនបាច់ប្រើណាចាំមើលឧទាហរណ៍ A machine which converts information A machine which converts information ម៉ាស៊ីនមួយដែលបំលែងព័ត៌មានណា which នេះយើងប្រែថាដែល A machine គឺជា thing ចាប់ពីកន្លែងនេះមកនេះ which converts information នេះវាផ្ដល់ព័ត៌មានទៅឲ្យ machine ថា machine នឹងវាយ៉ាងម៉េច machine នឹងវាធ្វើការយ៉ាងម៉េចបើគេដាក់តា machine ទៅទេមកយើងមិនដឹងថា machine ស្អី machine ធ្វើការអីអត់ដឹងទេតែដល់ពេលគេថា which converts information ដែលបំលែងព័ត៌មានអាហ្នឹងយើងដឹងmachine ហ្នឹងមានតួនាទីបំលែងព័ត៌មាន An object that displays the movie ជារបស់អ្វីមួយដែលអាចចាក់បញ្ចាំងរឿងបានជារបស់មួយដែលអាចចាក់បញ្ចាំងរឿងបានអញ្ចឹងចាប់ពី that displays the movie នេះមកអានេះគេហៅថា defining relative clause អានេះគេហៅថា clause ណាហើយ that នេះគេហៅថា relative pronoun which that Another example a calculator is a little machine that does arithmetic ម៉ាស៊ីនគិតលេខគឺជាម៉ាស៊ីនតូចមួយដែលវាធ្វើការដោះស្រាយបញ្ហាលេខ arithmetic នេះគឺលេខណាតួលេខជាងគេបញ្ជាក់ស្អីទៅ calculator គឺជាម៉ាស៊ីនតូចមួយ
បើយើងនិយាយតាមព្រមនេះ a calculator is a little machine ក៏បានឃើញទេប៉ុន្តែយើងចង់ដឹងថា a little machine នឹងវាមានតួនាទីធ្វើអីសម្រាប់ធ្វើអីអាហ្នឹងគេបញ្ជាក់មក that does arithmetic ដែលធ្វើការដោះស្រាយបញ្ហាតួលេខឃើញទេវាបន្ថែមព័ត៌មានឲ្យណា The last example This is the car which crashed my bike yesterday នេះគឺជាឡានដែលបុកកង់របស់ខ្ញុំកាលពីម្សិលមិញឃើញទេឡានដែលបុកកង់ឡានហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចជាឡានដែលបុកកង់បើយើងនិយាយថា This is the car ប៉ុណ្ណឹងក៏បានក៏យល់ក៏ប៉ុន្តែយើងដឹងថា car ហ្នឹងវាមិនវាជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងអីវាជាស្អីយើងចង់បញ្ជាក់ថា car ហ្នឹងវាបុកឡានបុកកង់របស់ខ្ញុំម្សិលមិញនេះចឹងហើយទើបវាស្របជាមួយនឹងនិយមន័យgive us information about things people possession places and time you see okay so let's see here which that sorry which we call a relative pronoun we call which that which relative pronoun and starts from relative pronouns to the end we call it relative clause defining relative clause យកអត់មានប្រើ comma ទេណាអត់ប្រើ comma ទេ defining relative clause តោះ non defining relative clause អានោះគេមាន comma តែហ្នឹងករណីផ្សេងមួយទៀតទេនេះយើងរៀនអំពី defining បាទអត់មាន non defining ទេអូខេអញ្ចឹងគ្រូគូបន្តពីក្រោមនេះគឺជា defining relative clause អាមុខនេះក៏ជា clause អាមុខនេះអានេះក៏ជា clause មួយដែរនេះអានេះជា word អានេះជា clause គេហៅថា main clause នេះដូចជា a calculator is a little machine អានឹងជា main clause ដល់ពេលនេះគេហៅថា subordinate clause ហើយ subordinate clause មានថា clear run-off ហើយ clear run-off នៅទីនេះឈ្មោះរបស់វាគឺ defining relative clause អានេះដូចគ្នាដែរណា this is the car គេហៅថា clear ច្បង main clause clear ច្បងហ្នឹងវាទោះវានៅតែឯងក៏គេស្ដាប់យល់ស្ដាប់បានដល់ពេលចាប់ពី which crashed my bike yesterday អានេះគេហៅថា defining relative clause បើវានៅតែឯងស្ដាប់អត់យល់ទេដែលបុកកង់របស់ខ្ញុំម្សិលមិញនិយាយឆ្កុយតែឯងចឹងគេស្ដាប់អត់យល់ទេតតែមាន clear ច្បងមួយទៀត okay so this is case 1 with things okay ពេលខ្លះគេអត់ប្រើអានេះទេនេះដូចករណីដែលយើងមើលក្នុងកញ្ចក់នេះគេថា tray ហ្នឹងក៏អត់មាននេះថាអត់មានយើងអាចយើងមើលនេះឧទាហរណ៍ថា a calculator is a little machine that arithmetics ជាងការគេអត់ប្រើតែម្ដងគេមិនចាំដាក់គេនិយាយកាន់អត់ប្រើហ្នឹងភាគច្រើនគឺភាសានិយាយណា spoken language ហើយបើគេសរសេរគេច្រើនតែសរសេរឲ្យវា formal ពេញ next case number 2 okay everyone case number 2 people we use who or sometimes we use that or sometimes nothing but let me tell you that who is official and that is not official មិនន័យថា that ប្រើបានប៉ុន្តែប្រើវាមិនមានលក្ខណៈជាផ្លូវការទេ that បើផ្លូវការគឺគេប្រើ who ជាមួយមនុស្សបាទ example a person who doesn't use technology មនុស្សដែលមិនប្រើ technology a news reader is a person who reads the news អ្នកអានកាសែតគឺជាមនុស្សដែលអានព័ត៌មានអ្នកអានព័ត៌មានគឺជាមនុស្សដែលអានព័ត៌មានបាទដែល who ចាប់ពី who ទៅនេះ who ហ្នឹងគេហៅថា relative pronoun ចាប់ពី who រហូតដល់ news គេហៅថា relative clause បាទហើយវាចូល defining relative clause the third sentence she is the girl who lives near my house you see she is the girl who lives near my house who lives near my house where កំណត់ឲ្យ the girl វាបន្ថែមព័ត៌មានឲ្យ the girl នឹងគឺរស់នៅជិតផ្ទះរបស់ខ្ញុំ James is the smart boy who wins the competition James គឺជាក្មេងប្រុសដ៏ឆ្លាតដែលបានឈ្នះការប្រកួត See here who wins the competition នេះគឺវា define ឲ្យ the boy វាបន្ថែមព័ត៌មានឲ្យ the boy នេះអ្នកណាគេដែលឈ្នះការប្រកួតគឺ the boy នេះនៅចាប់គ្នានេះ okay So everyone, as I told you, we can use that in the sentence, but it is not formal, it is not official. When you speak, you can use that, but when you write a formal letter,
please use who. Okay, everyone, this slide is similar to the other slide. I just want you to notice that who, that, and who. These are relative pronouns. And start from relative pronoun who to the end of the sentence. We call it defining relative clause. The underlining clauses are defining relative clauses. Next, number 3, possessions. គេប្រើជាមួយនឹងកម្មសិទ្ធិតែគេប្រើគេគឺ whose គេប្រើ whose គេថារបស់បើគាត់ជាប្រុសរបស់គាត់ចឹងទៅបើជាស្រីរបស់នាងចឹងទៅបើមនុស្សច្រើនរបស់ពួកគេចឹងទៅ Okay, let's go to see example. He's a person whose life is dominated by computers. គាត់គឺជាមនុស្សដែលជីវិតរបស់គាត់នឹងត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយកុំព្យូទ័រណាគាត់អត់អាចរស់នៅដោយខ្វះកុំព្យូទ័របានទេអញ្ចឹងគេដាក់សញ្ញាស្មើ his life like whose life នេះវាស្មើនឹង his life ប្រែថាជីវិតរបស់គាត់ឃើញទេជីវិតរបស់គាត់ An orphan is a child whose parents have died. ក្មេងកំព្រាគឺជាក្មេងម្នាក់ដែលឪពុកម្ដាយរបស់ពួកគេបានស្លាប់ណា whose parent ឪពុកម្ដាយរបស់ពួកគេមិនឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកណាទេណាយើងត្រូវមើលនេះយើងត្រូវមើលយើងបកប្រែបើក្មេងនឹងប្រុស his ទៅក្មេងនឹងស្រី her អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបើយើងមិនដឹងទេមិនច្បាស់លាស់ទេយើងប្រើពួកគេទៅណាក្មេងកំព្រាហ្នឹងគឺជាក្មេងដែលឪពុកម្ដាយរបស់គេនឹងបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយ Next, she is the lady whose husband died last year. នេះគឺជានាងគឺជាស្ត្រីម្នាក់ដែលប្តីរបស់នាង whose husband ប្តីរបស់នាងបានស្លាប់កាលពីឆ្នាំមុនឃើញទេ whose husband ស្មើនឹង her husband. I love the girl whose parents are rich. ខ្ញុំស្រឡាញ់មនុស្សស្រីដែលឪពុកម្ដាយនាងគឺជាអ្នកមានឃើញទេ her parents whose parent ឡើយនេះគឺស្មើនឹង her parents. She hates the boy whose hair is black. នាងស្អប់បរិសណាដែលមានសក់ពណ៌ខ្មៅឃើញទេ whose hair ឡើយនេះគឺស្មើនឹង his hair ព្រោះ the boy yeah okay ហ្នឹងហើយកន្លងមកគឺពិបាកយល់ជាងគេកន្លែង possession ហ្នឹងឯងសម្រាប់និស្សិតបាទហើយទាំងអស់គ្នាអត់សូវយល់ចាំសួរបន្ថែមណា when we meet in Google Meet and I also link this video to the other video talking about defining relative clause by native speaker and you have to watch that video at the end of this. Okay, now let's go to number 4. Actually we have 5 numbers. Yeah, this one is similar to the other one. Just want you to notice which is relative pronouns and which is relative clause. Yeah. Number 4 places. We can use where or sometimes we use which or that, but normally we use where with the place. Example, this is the house where I live. នេះគឺជាផ្ទះដែលខ្ញុំរស់នៅឃើញទេចាប់ពី where ហ្នឹងមកគឺ defining relative clause បើយើងនិយាយថា this is the house ចឹងក៏បានប៉ុន្តែយើងថែម where I live ដើម្បីបន្ថែមព័ត៌មានទៅឲ្យ house. The bomb dropped in the village where I was born. គ្រាប់បែកគឺបានធ្លាក់ទៅលើភូមិដែលខ្ញុំបានកើតភូមិកំណើតណាបាទ The bomb dropped in the village where I was born. កន្លែង where I was born ហ្នឹងគឺបន្ថែមន័យឲ្យ village បាទមិនបន្ថែមន័យមកឲ្យគ្រាប់បែកទេណាបាទ village. She becomes the president of the university that I studied. នាងបានឡើងធ្វើជាសាកលវិទ្យាធិការរបស់សាកលវិទ្យាល័យដែលខ្ញុំបានរៀនឃើញទេអញ្ចឹងអាដែលខ្ញុំបានរៀនហ្នឹងគឺវាចង់សំដៅទៅលើ university. Okay, the last one, that is the building which the beggars stay. កន្លែងនេះយើងសាកប្រើ which ម្ដងណាពីព្រោះយើងអាចប្រើ which បានបើដូចជាទូទៅយើងប្រើ where ទៅណា where ទៅបើវាជាទីកន្លែងគាត់ថាករណីខ្លះដូចជា building អញ្ចឹងវាអាចប្រើ which បានណាបានគាត់ថាវាមិនសូវផ្លូវការអូខេនេះគឺជាអគារដែលអ្នកសំទានគាត់ស្នាក់នៅណា That is the building which the beggars stay ឃើញទេ
Chúng ta một vinh dânត្រូវចេះកំណត់សម្គាល់មើលអាណាជា relative pronoun អានេះគេហៅ relative pronoun ណាបងប្អូននេះហើយកន្លែងគូបតហ្នឹងគឺហៅថា clause វាវែងអញ្ចឹងណា clause defining relative clause ដដែលទេ not very difficult everyone. And the last case number 5 times we use one. Let's go to example. The evening is a time when we can all relax. ល្ងាចគឺជាពេលវេលាមួយដែលពួកយើងទាំងអស់គ្នាអាចសម្រាកបានឃើញទេអញ្ចឹងវាសំដៅលើ time evening. Saturday is the day when I tidy my bedroom. ថ្ងៃសៅរ៍គឺជាថ្ងៃដែលខ្ញុំត្រូវរៀបចំបន្ទប់គេងរបស់ខ្ញុំ tidy my bedroom. ថ្ងៃសៅរ៍ពេលល្ងាចសុទ្ធតែជា time. Sixth, in the evening is the time when we are off the work. ម៉ោង 6 ល្ងាចគឺជាពេលវេលាដែលយើងបញ្ចប់ការងាររបស់យើង off the work នោះន័យថាធ្វើចប់ការងារមួយផ្នែកឬក៏មួយថ្ងៃណាបាទយើងតែពិតទៅវាមានផ្សេងទៀតណាដូចជា why ប្រើសម្រាប់ reason អញ្ចឹងទៅបាទហើយអាចមាន what មកកាន់នេះខ្លះជាឃើញ what អញ្ចឹងទៅបាទប៉ុន្តែលើកយកមក5កាន់នេះគឺពេញនិយមហើយនៅចុងវីដេអូនេះគឺ teacher ភ្ជាប់វីដេអូមួយរបស់ native speaker ដែលបញ្យល់អំពីdefining relative clause អ្នកនរគ្នាត្រូវមើលឲ្យដិតដល់បាទស្ដាប់គាត់ឲ្យបាន2-3ដងទី1គឺយើងស្ដាប់ពីរបៀបដែលពួក native speaker គេនិយាយហើយតង់ការនិយាយរបស់គេហើយទី2គឺយើងមើលអត្ថន័យចំពោះ grammar របស់យើង Okay everyone at the end of the lesson today. Thank you very much. I wish you all healthy and safe. Stay at home. Thank you, everyone. Good luck. Defining relative clause. A relative clause is a clause that comes after a main clause and provides more information about someone or something in the main clause. There are two types of relative clauses. The defining relative clauses and the non-defining relative clauses. Here, we're going to have a look at the defining relative clauses. For example, I have read the book which you had recommended. I have read the book is the main clause, and which you had recommended is a defining relative clause. This relative clause is providing more information about the book, which is something mentioned in the main clause. Actually, the information that the relative clause is providing is helping to specify or define the book. And that is why it is called a defining relative clause. If I just say, I have read the book and omit the defining relative clause, then you have no idea which book I am referring to, and the meaning of the sentence becomes incomplete. That is why this clause cannot be omitted, and it is not separated from the main clause with a comma. In our example, I have read the book which you had recommended. The word which is called a relative pronoun. A relative clause starts with a relative pronoun. Which is the relative pronoun used for things, and who is a relative pronoun used for people. For example, I have interviewed the person who you had recommended. Besides which and who, we do have another very common relative pronoun, and that is the word that. That is a relative pronoun that can be used both for things and people. Let's look at a sentence. I have read the book which you had recommended. In this sentence, the relative pronoun which can be replaced with the relative pronoun
that, and the result would be, I have read the book that you had recommended. Let's look at another sentence where we have a person. I have interviewed the person who you had recommended. In this sentence, we can replace who with that and say, I have interviewed the person that you had recommended. That's it. Now you know what a defining relative clause is and how to use it.